tini kok tisalo haino hai siko khamani kok tuma nogo nog ni nok phang hai ekeba nog ni borok krei sani siko khabui nog bisingo urpati re mani kok nog ni manei rang puisa tei rang chak ni mani rok khokjak mani kok tuma kasai phaikya tini omorpur bekhasteni dala kamiwo khorokja kritikisur jomateni nukhungo habui joto nog ni nangmani mani rok khogoi telangjak kha kok tuma hinke mia cha salni damdok hayo bihik busano telanggai bekrani kamiwo thangmani phiaba tini kok tisalo haino hai nogo firok furu hunke omo hai pati mung pati jak man phaikya nogo agina hike klangmani man phailia oro kaisa ke mane khitar jake man phaikya yagulo nog ni mane naitugu naimani yagulo saiman kha bihikni rangchak ni mane tei rang nuisi sai hayakiba 20,000 rang telangjak ka hnei saka nog ni nok phang kritikusur jomatene khuptui tamosaka khnainadi tini ang tini sok hayo tini hot hanai emne dogan yak awai kota saros kota wo ang buka badewo angmane u buka badewo ani tuni sado himnya horok angmane tini sadong mane ne tini sing logo ni tinta logo ni sing phai nog khlo phaikha doga rok yojak nai phaikha nai phaimani ni baksa tei thong khat almari thong phiogoi ani bereini rangksak nini mathia tei wakho thong klang thangbaila tei rang cash logebo tei 20,000 moton tato tongu eri roksa sitlang de tak banate se naijaya khota bo sasi yani ni tawroni tok doga toman de thong khlogjak taw tok sareyo hasongkesi tok bo tong de kri samas nai je tero bo tori rok thong kri khama thong pura ni kang pai bela thong proine se nok kri sane o kirja kiru ni tini phaimas o hake go thong phai ni nubu ma ane be mung khene kiti kisu jomakya dalak parani